itu kumpulan daripada riwayat-riwayat hidup. Ada Tabaqatus Syafi'iyah, ini khusus mengesahkan riwayat hidup ulama-ulama yang bermadzhab Syafi'i, mulai murid Imam Syafi'i sampai kepada zaman yang mengarang itu kitab. 10 jilid, sejilidnya kurang lebih 2 jari. Tabaqatus Syafi'iyah. Ada lagi Tabaqatul Kubra, ini 2 jilid, kurang lebih 3 jari, gana daripada nang tadi sabiginya, daripada nang 10 tadi. Ini khusus sejarah riwayat hidup mulai lahir sampai mengaji lawan guru anu sampai di antara keistimewaannya ini sampai gawiannya ini hobinya ini wafat pada tanggal sekian, sikong sambung pulang sikong. Ini Tabaqat Al-Kubra dikumpulkan oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani atau yang disebut Sya'rawi atau Sya'rawi. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rawi atau Sya'rani ini keturunan daripada yaitu seorang raja yang sangat adil bernama Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ini keturunan daripada Sayyidina Umar ibnul Khattab yang kawin dengan anak Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, ya, Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Dan yang mengatakan lagi Umar bin Abdul Aziz keturunan daripada Muhammad bin Hanafiyah. Hanafiyah ini bini Sayyidina Ali sesudah wafat Siti Fatimah. Sesudah wafat Siti Fatimah melawan Hanafiyah beranak Muhammad. Muhammad ini melahirkan sampai kepada Raja Umar bin Abdul Aziz, raja yang soleh. Dan tandanya raja yang soleh, sekelilingnya itu disebut wazir. Kalau sekarang adalah yang disebut kabinet. Semuanya ulama dan tidak ketinggalan nang masih kanak-kanak tapi ulama. Jadi bukan hanya ulama nang tua-tua aja, sampai nang pahanumnya pun diumpatakan dalam kabinet, tapi semuanya ulama. Ini sebagai pembantu bagi apa tingkah laku, apa tindakan, apa pikiran, apa putusan. Walhasil Raja Umar bin Abdul Aziz ini seperti mayat, digerakkan, didiamkan oleh wuzara, oleh apa tadi?
kabinetnya tadi. Sedangkan kabinetnya ini semua ulama. Artinya yang menguasai al-jami' baina syariah wal haqiqah wat thariqah. Nah, maka itulah yang disebut sinfani minan nas. Idza saluha saluhan nas wa idza fasada fasadan nas. Al-ulama wal umara. Hadis Nabi yang sahih. Manusia yang banyak ini rusak dan bagusnya tergantung kepada dua pasukan. Pasukan pertama ulama, pasukan kedua pejabat. Apabila yang dua ini soleh, idza soluha, apabila soleh keduanya, soluhan nas, seluruh manusia menjadi soleh. Manusia itu ada yang kafir, ada yang Islam. Walhasil istilahnya kambing lawan macan itu bakawal. Apabila rusak nang dua ini, maka kambing lawan kambing batampuh, apalagi macan lawan kambing kada tetap hancur si kambing. Ini di zaman Umar bin Abdul Aziz. Nah, jadi Tabaqat Al-Kubra yang dikarang oleh Syekh Abdul Wahab Syahrani ini mulai daripada sahabat-sahabat Nabi. Nah itu sampai kepada ulama yang di masa situ, baik nang di negeri Sidin maupun di negeri luar. Ada lagi yang disebut kitab namanya Nurul Absar. Ini khusus membicarakan riwayat hidup kulawarga Rasulullah, mulai bini Sidin sampai kepada sahabat, sampai kepada anak cucu buyut intah cicit cuit gamit, anak gamit, cucu gamit, dan sampai kepada yang ada di zaman pengarang kitab itu. Banyaklah lagi daripada sirah-sirah itu yang disebut tabaqat itu tadi. Nah, ada lagi yang dinamakan tabaqatus sufiyah. Ada lagi yang dinamakan Siratul Halabiyah. Ada lagi yang dinamakan Hulyatul Awliya, 10 jilid, ada yang 12 jilid. Nah, apabila kitab-kitab tarikh dan sejarah-sejarah ini sudah ada dan sudah dilajarkan dengan guru, sudah ditashih, dibetulkan nang labih nang kurang, lalu kita baca, kita pelajari satu persatu sebagai mengisi akal kita ini. Karena akal kita ini harus dipenuhi dengan ilmu, supaya si akal kita ini jangan kalah dengan musuhnya.
Karena musuhnya akal ini nafsu, syaitan, dunia, dan manusia yang dirasuk syaitan, atau yang disebut syaitan manusia, minal jinnati wanas. Nah, jadi akal kita ini harus mamlu bil ma'arif, harus dipenuhi dengan segala ilmu-ilmu agama. Nah, lalu disebut ilmu-ilmu agama ini mulai dilapik sampai ke yang lahir. Apabila akal kita dipenuhi oleh Allah sesuai dengan takdirnya juga, maka musuhnya akal nafsu kita dan hantu yang ada di dalam hati kita dan manusia yang seperti iblis dan dunia yang disebut raja penipu, wa man hayatud dunya illa mata'ul ghurur, itu semuanya menjadi rakyat. Nah, artinya dipimpin oleh si akal tadi. Karena si akal tadi sudah banyak mempunyai pasukan, yaitu ilmu. Nah, jadi si ilmu ini adalah askar, tentara yang membantu kepada si akal tadi. Tapi lamun si akal ini kurang tentaranya, lah jelas kalah pertempuran. Nah, terutama masalah ilmu sejarah. Ilmu sejarah. Kita kalau sudah diberi Allah Subhanahu wa taala sejarah, nah itu di situ hati kita cinta lawan orang yang kita kenali itu melewat riwayat sejarah tadi. Hati kita ta'alluq, artinya selalu tergantung kepada orang itu. Apalagi yang disebut manaqib itu adalah semua keistimewaan. Setiap keistimewaan itu menarik kepada hati atau magnetis, yang disebut oleh orang sekarang magnet. Artinya itu bangsa besi berani untuk menarik cinta. Nah, sedangkan jalan kita ini bagaimana sudah dijelaskan, tariqatuna hadhihi mahabbatun la amalun. Kita dipimpin oleh guru kita adalah jalan man ahabbani kana ma'i fil jannah, dan jalan al-mar'u ma'aman ahab, dan jalan yuhsyarul mar'u ma'aman ahab, dan jalan Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik, dan jalan adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Semuanya itu jalannya adalah melewat ilmu sejarah. Disinilah keistimewaan yang diberi Tuhan kepada orang ahli sejarah, cinta kepada itu tadi. Jadi setiap wali ada keramat, maka sahabat Nabi semuanya wali. Keramatnya pertama istiqomah, mengerjakan suruhan Allah lahir dan batin, nang ianya melihat lawan Nabi di waktu bangun. Itu keramatnya itu. Ada
Adapun karamat nang menyalahi adat, ya kan? Itu terjadi nang banyaknya itu adalah Sayyidina Umar Ibnul Khattab, itu nang diriwayatkan. Pada ketika beliau menjadi khalifah, beliau membaca khutbah di mimbarnya Rasulullah. Nah, sedang membaca khutbah, waktu itu pasukan tentara Islam terkepung oleh pasukan tentara kafir. Sedangkan jarak antara pertempuran dengan Masjid Nabawi, Masjid Madinah jauh benar, dan belum ada alat-alat modern seperti handphone, Samsung atau Nokia atau apa kan ngarannya itu kalau tahu, atau Orari belum ada lagi, belum. Nah, atau radio rahasia belum ada lagi, atau apa ngarannya nang nyek ya bunyi di sini saja. Nah, pajar apa pijar, belum ada. Sayyidina Umar ini berucap, ya Sariyah al-Jabal, hai tentara Islam, bersembunyilah di sebelah gunung. Si tentara itu semua mendengar kata-kata Sayyidina Umar ini, padahal sini bersuara kada nyari, biasa-biasa saja, dan tidak ada memakai mikrofon pengeras suara di Masjid Nabawi itu. Ya nang ada nang orang kada mau memakai mikrofon, bid'ah aja. Ada bahari tempo tambahan mikrofon timbul, ada di antara ulama nang maharamakan mikrofon. Kadang mau mikrofon saja, tapi kalau sampai separuh umur silin nukar sorong, karena silin merasa berpandai kalau kawan nyaring lagi muridnya banyak. Dan putusan Muktamar NU memadakan bahwa dunia ini innamal a'malu, dunia itu darian binniat, terserah niatnya. Lamun mikrofon dipakai kesan membaca kitab jadi akhirat, lamun dipakai cagar bedangdut jadi dangdut. Nah, sama lawan radio, televisi dan lainnya, terserah lawan nang menyetel. Apabila disetel nang bagus, jadi nang bagus. Apabila disetel kocek tahi ya jadi itu susah. Mere mahbubeh. Nah, terserah yang menyetelnya ini juga. Apabila kasetnya kaset maulud yang disetel, kenapa keluarnya gambar apa? Maulud. Punya kaset tinju, gambar tinju, terserahlah. Iyalah. Nah itu hukum itu keluar daripada hasil muktamar Nahdlatul Ulama. Nah itu bahari. Nah mulai Nahdlatul Ulama Kashful Anwar. Nah itu kalau di Jawa Hasyim Asy'ari. Itu setiap tanggal 14 bulan purnama diadakan Lailatul Ijtima'. Berkumpul umat-umat Nahdiyin itu dalam satu tempat. Kalau di Martapura di Madrasah Darussalam diadakan pembacaan Yasin dan tahlil dipimpin oleh Guru Tuha Haji Abdul Qadir Hasan. Lalu tahlil itu dihadiahkan kepada seluruh muslimin muslimat
Jadi siapapun yang Islam samunyaan keimungan dapat kiriman sebulan sekali. Nah, nang di mana aja dapat kiriman sebulan sekali. Pokoknya pada tanggal 14 nang mati-mati barataan bakipas keimungan. Nah, samunyaan istilahnya ya kalau di dunia telah nang ngetek barataan kiriman dari sekolahan Darussalam, Yasin dan Tahlil. Dan di sana diadakan pertanyaan-pertanyaan secara tertulis, masalah-masalah yang terjadi di kampung-kampung macam-macam. Masalah itu bulan yang akan datang tanggal 14 keluarlah buku putusan daripada jawaban ulama-ulama dengan dalil yang muktamad yang kuat-kuat dalam kitab-kitab. Jawabannya ini. Lalu dicetak, dibagi. Nah itu. Jadi masyarakat kalau tahu halal haram sah batal. Nah, mudah-mudahan di sekumpul ini jangan ampih batahlil seminggu 2 kali, malam Jumat, malam Senayan. Nang kakaya mengganti Lailatul Ijtima. Jadi kalau bahari sebulan sekali, wayah ini sebulannya 8 kali. Mudahan nang mati-mati samunyaan kalekekan ketawa dalam kubur. Kenyamanan, keimungan, kesenangan dikirimi oleh nang berapa ribu ini, kada kau dihitung orangnya berapa ribu. Ini berapa ribu nang datang nih. Siapa yang mengundang? Wallahu yad'u, Tuhan yang mengundang. Itu dalilnya. Nah ini diantaranya alaikum bil jamaah fa inna yadallah ma'al jamaah. Untung beratahan kita. Guru-guru kita, keluarga kita, ya kan? Untung. Sebab dalam doa itu semuanya ada wa qarabatina, ada kerabat kita, ini keluarga kita. Adanya kita hadir, semuanya keluarga kita nang mati-mati dapat kiriman. Karena kita hadir, sebab doanya wa qarabatina artinya kerabat kami nang 4 batang. Lamun kita ada 4 batang, tertinggal di dalam qarabatina tadi. Kasihan kalau warga mati-mati. Nah ini diantara keuntungannya. Ini gawian ahli sunnah wal jamaah. Nang perlu dicatat hari ini disampaikan apakah dalilnya kita ini melaksanakan ijtima, baca yasin, tahlil, doa arwah dan sebagainya, bersedekah, sebagaimana ini malam kita insya Allah membaca riwayat hidup Habib Ali, karena Habib Ali meninggal tanggal 20 Rabiul Tsani pas hari ini di Solo. Orang malam ini kita tahlilnya, apalagi ditambah 2 ulama besar nang makaramat ini. Pertama Habib Abdul Bari Al-Junaid. Ini orang apabila ziarah ke makam pakai muqaddam, tangan pakai muqaddam keluar dari kubur bersalaman, dan bapandor kawat bahasa sahutan, meninggal dunia. Habib Abdul Bari Al-Junaid. Nang kedua guru besar Syekh Fadal Bafadal, ini di Hadramut. Jadi 2 lampu merkuri yang hebat dipindah ke dalam tanah di Hadramut. Insya Allah kena malam lamun Tuhan mentakdirkan Habib Abdurrahman ada kalau kena malam ulunnya kalau kaki kawal diharap ozor
ya menyakawa datang karena kawa datang ada orang lain. Jadi Habib Ali tahlilnya nah bimba itu Habib Abdul Bari Al-Junaid dan Syekh Fadl At-Tarimi. Nah, dan pada tertinggal juga pulang bininya Haji Mahli, Haji Beah. Ya kalau jiran kita meninggal tadi. Malam ini tahlilnya. Riwayat Habib Ali kena barangnya siapa yang membaca? Guru dari mengesahkan. Kawannya kalau mengesahkan aja bisa kalau mendapatkan Habib Ali. Dia mengesahkan sebenarnya. Apa kisah Habib Ali apabila lahirnya di mana mengaji siden. Nah, ya kalau apa amalan siden. Nah, siapa anak cucu siden. Apabila meninggalnya, nah, apakah istimewaan siden, nah, apa wiridan siden, nah itu Habib Ali. Kemudian kembali kepada masalah ini hadis mutawatirah tadi. Ada yang mengatakan lebih dari 80 sahabat yang meriwayatkan hadis menyapu dengan air di atas 2 sepatu sebagai ganti membasuh 2 kaki atau batis. Apabila hadis-hadisnya masyhur, apalagi ada yang mengatakan hadis mutawatir, lalu hatta yakfuru biha jahiduhu, sehingga murtadlah orang-orang yang tidak percaya akan hadis-hadis itu. Paham kan? Atau orang yang kada percaya lawan mas'ul khuffain hukumnya yakfuru kafir. Sebab kada percaya lawan hadis mutawatir. Nah, ya kan? Nang kada percaya sudah disebutkan hari Kamis tadi. Pertama Khawarij, nang kedua nah, sudah bicarakan itu. Ada ahli sunnah wal jamaah tetap berpegang memang ada mas'ul khuffain itu. Harus dicatat itu. Nah, lalu apa lagi yang perlu dicatat hari ini, yaitu apakah dalil ahli sunnah wal jamaah mengadakan ijtima, baca yasin dan tahlilan dan bersedekah dihadiahkan oleh almarhum. Nah, dalilnya pertama dalam Al-Quran, walladzina yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Itu dalil pertama. Artinya orang-orang ini membaca doa, ya Allah ampunilah kami dan bagi saudara kami yang sudah berdahulu dari kami. Yang berdahulu artinya yang mati terdahulu. Jadi yang budi mendoakan lawan yang terdahulu mati. Berarti amal-amal yang hidup sampai lawan yang mati itu Quran. Itu harus dicatat gitu. Satu dalil Quran, ya kan? Yang kedua, orang baca yasin, batahlil, bersedekah seperti malam ini nyembelih kambing, nasi putih, tapi juga di atas itu aja makanan kan? Siapa makan di atas, makan untuk kambing kan? Ada ulun pian kan berat bulikan aja kita makan kambing sorong-sorongan aja. Kambingnya sikung aja juga. Kasihan kambing Habib Ali sikung aja ada di Macapura. Guru-guruan man habaib benar kalau biasa juga kalau makanan di atas. Kadang-kadang kambing, kadang-kadang bubur kacang sup. Dingin bubur kacang supnya, barang aja. Timbang-timbang nang ini pang bulikan sarongan kada apa-apa, kuaci-kuaci kada ada. Syukur juga sebenarnya sanayan ada juga yang dihirup-hirup minta, artinya duitnya tak ada aja minta, paham lah? Hanya duit kan ada duit Bapak. Masya Allah.
Nah, dalilnya lagi kurang baca Yasin, kurang apa tadi bertahlil, kurang bersedekah, macam-macam itu tadi. Amal soleh kan itu kan apa? Nah, amal soleh. Apabila amal soleh, nah itu. Wal amalus solihu yarfa'uh. Amal soleh Tuhan mengangkat. Nah, apa arti mengangkat? Membalas. Apabila membalas sampai kada. Hah? Ikan mengirim surat kah? Lalu ikan balas sampai kada. Amalnya kada sampai membalas. Nah, dan lagi dalilnya wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah Ta'ala mengganda-gandakan amal orang yang dikehendakinya. Jadi kita baca Yasin dapat pahala 1 huruf 10. Tuhan menggandakan yang 10 itu digandakan sekadar niat kita, ujar kita gasan arwah abah, lalu diulahkan Tuhan 10 ulang gasan abah. Gitu kita ada kurang. Dalilnya wallahu yudha'ifu liman yasha. Dalil lagi man dalladzi yuqridullah qardan hasanan fayudha'ifu adhafan mudha'afa. Ya kan? Banyak itu dalil yang kita hendak makna saja. Nah, itu banyak itu. Dan lagi dalil yang daripada gawian, tiap-tiap orang mati hukumnya fardu kifayah disumbahyangkan. Ya kalau apabila orang mati jangan disumbahyangkan, maka hukumnya bedo sekampungan. Mesti sikung ada yang menyumbahyangan supaya sekampungan jangan berdosa. Sedangkan yang disumbahyangkannya hidup ke mati kalaunya. Masih hidup disumbahyangkan cobaan. Jadi kelahirnya bupati masih hidup, suruh berapa sini kita sembahyang maya, sarik sirine, mensirin sarik, berdiam meja bupatinya berdiam, tapi kodim, lawan Kapolres di kios ini, habis beberapa terak datang menari, nah bawa senjata. Saat bupati ini kan kepala daerah, halus Jawa tapi anak banyak. Anak ada 2,5 juta anak kada ya kalau kata. Nah, Agus saja banyak bisi anak jadi wali berataan kan untuk membisi 2 anaknya sikung picak sikung rengkot lah ya ada. Mbah itu nang hidup kah menyembahkan sama-sama mati kah? Nah hidup ya kalau belum jualan ya kalau cara tadi Johor ya kalau Haji B.A. bin Haji Mahle ya kalau mati nuntut ilmu mulai dimurung nuntut ilmu ke keraton sampai kemari balik ke rumah nuntut ilmu. Nah, mati nuntut ilmu. Nah, tadi disembahyangkan Johor. Namun menyembahyangkan hidup udah kan, mana buktinya kawan ketawa. Nah, yo. Berarti nang hidup menyembahyangkan artinya mendoakan lawan nang belonjer matinya nih. Hukumnya fardu. Artinya disuruh ya kalau ya hanya amal yang hidup pada sampai orang mati kenapa jadi sembahyang fardu kifayah ada kalau misalnya fardu kifayahan lagi nyata aja ya ada aja manusia tak nang memadakan amal orang hidup ada sampai orang mati. Ada lagi dalil nah wa anna sahyakum sawfa yura, apa gawian nyawa akan nyawa lihat balasannya. Iya kan? Ikan kawin, limbah kawin, bisi anak, iya kan? Nah, mati ikan, lalu
si bini tadi, ya kan? Mengadakan tahlilan. Anak ikam mengadakan tahlilan. Ya kan? Niatnya dasar ikam dikubur. Nimina umanya si anangnya bini lah ikam. Nang jadi inya tah jadi bini ikam kalau bakasnya bagawi ronnya. Ya kan? Mbak ikam nang ini ulun terima anak pian. Ya Allah, berarti wa anna sahyakum usaha kita loh. Kita berusaha kawin ya Allah. Nah hasil kita berusaha ya bini ini membalas kita, apa salahnya? Usaha kita Allah. Nah anak pangkulang ikan tahu aja usaha kita lawan umanya. Pokoknya anak yang ini usaha kita, jadi usaha kita sampai kita jadi nawa anak seakun sopayuro iya itu lalu kita harus jamaah nawa alaisa insan illa masalah itu pun lalu kita harus jamaah. Lalu misalnya bukan babini bukan beranak, tapi kita nih bakal kawalan atau mati kita. Nah ini kita awal tadi usaha kada. Lalu awal tadi mengirimi itu ngarannya karena ada hubungan bakawal lalu inya mengirimi berarti hasil usaha kita juga usaha kita bakal awalan kita. Ini wa anna sa'yakum sofayura lawan wa alla sal insan illa ma sa'ajuan itu ngarannya. Ente. Ya kan? Nah ini supaya harus dicatat nih, supaya dicatat. Walhasil beruntungnya kadada lain ahlussunnah wal jamaah ini gawiannya wa anna hadza sirati mustaqimah. Itu jalannya Rasulullah SAW. Rasulullah pada suatu malam kadada di rumah. Abu Hurairah ini menunggu kadada keluar Nabi lalu takuni nang sikung rumah sini kadada sini kadada mereka Abu Hurairah ini baganangan di mana Nabi kadada musia diculik kurang musia dibunuh orang apa orang kesan mencari itu kemari sekali mata ke atas melihat cahaya. Nah cahaya di atas cahaya itu timbul dari bawah lalu dilihat dicariinya pintangannya itu sekalinya pas di kuburan Baqi'il Gharqad cahaya itu naatnya mesti Rasulullah di sini. Waktu itu kuburannya sudah dipasang regol, tiap regol kan dipasang fondasi. Abu Hurairah ini daripada hendak mendapat Nabi bawah fondasi itu di lobangi lawan maka ada bisi alat lawan tangan, jadi tangan ini diulahnya dikarikakan ke tanah, tangan dikarikakan ke tanah, bulah luang bulah lobang seinggan awak kawa masuk kawa menyebelah lalu sampai ke Nabi kadawan menagur Nabi Muhammad berdiri di atas di iga kubur berdiri lalu diperhatikan oleh Abu Hurairah. Nampak gawian Nabi waktunya tengah malam Nabi Muhammad berdoa minta ampun lawan Tuhan untuk dirinya dan untuk nang mati ini dan untuk semuanya muslimin muslimat. Di mana sering membaca doa itu? Di kuburan. Berarti Nabi itu mendoakan lagi hidup kepada orang sudah mati. Berarti Nabi itu melaksanakan ziarah ke kubur. Iya tak? Nah inilah ilmu-ilmu yang harus dicatat sebagai askar pembantu akal kita untuk melawan musuh-musuh akal. Wa yajuzul mas'u 'alal khuffain badalan an ghusl rijlain bil wudu. Nah, harus menyapu di atas dua sepatu ganti dari membasuh dua batis pada waktu berwudu, ya kan? Tapi ini ada aturan kan? Paham kan? Ini orang nih batal wudu
artinya asalnya bodoh tak? Ya lalu batal basuhemuha berniat, lalu tangan, lalu kepala, telinga terserah aja. Hendak membasuh batis, oleh memacu sepatu, biar aja sepatunya ada. Sapu aja lombanya sepatunya. Cara menyapu ada aturan kena. Tontong menyapu langsung sembahyang boleh. Kalau saya dipacu sepatunya kalau saya. Mau dipacu sepatunya, basuh batis. Ini indah basuh batis, gantinya nyapu sepatunya boleh. Ya kan? Nah ini. Waktu sunnu kadang-kadang bukan harus lagi sunat menyapu apa? Hukumnya. Kadang-kadang harus lagi sunat. Tapi kuat masuk kepada iya yusannu artinya kadang-kadang. Apabila huruf qad masuk kepada fi'il mudhari maknanya kadang-kadang, waya-waya. Ya kan? Nah itu. Ya kan? Waya-waya. Lamun nyakot masuk kepada fi'il mudhari litahqiq. Pasti. Kama idza tarakahu raghbatan anis sunnah. Sebagaimana apabila ia meninggalkan akan mashul khuf, raghbatan anis sunnah, karena inya kada katuju mengerjakan sunnah Nabi. Di hatinya ada kada katuju mengerjakan sunnah, maka hukumnya sunnah menggawi. Ya kadang-kadang basunat aja. Lalu hati hendak indah dilawan itu dilawan. Nama lawannya itu hukumnya sunnah. Semalam sudah ada kalau kaidah tiap-tiap ya kalau barang nang disunatkan dan kada hilaf pada wajibnya maka itu makruh ditinggalkan. Ya kalau nah dan tiap-tiap yang artinya makruh ditinggalkan itu sunat digawi. Ya kalau sudah ada kaidah semalam. Lalu ifari al-ghusla al-akbar karena inya misalnya hendak mengutamakan akan membasuh yang lebih afdal. Nah itu sunat kita sunat. Awsaka fi jawazi atau inya ragu-ragu boleh adakah. Nah lawan orang ini sunat. Wa kana mimman yuqtada bihi dan ada lagi syaratnya orang ini ada bisi bini atau ada bisi anak. Nah menuruti artinya jadi ikutan. Jadi sunatnya menguluakan yang sunat caranya. Awajada fi nafsi karahiyatahu atau inya merasa di hati kada hendak masqul sunat. Wa kada fi sairil qasna ini mengatakan apabila kada di dalam fikih hukumnya hilaf. Mengatakanlah kalimat kada di dalam kitab fikih hukumnya hilaf. Seperti ini masbul pada seluruh nang rukhas. Apa nang rukhas? Nang harus ya kan? Samunyaan nang harus itu apabila hati kita tuh hendak indah menggawe, nah sunat hukumnya menggawe. Misalnya orang musafir, ya kalau dibolehkan, diharuskan sembahyang jamaah, ya kalau diharuskan sembahyang qasar, atau orang garing diharuskan sembahyang jamaah tapi kada boleh qasar, ya kan? Nah, apabila kita yang diharuskan ke itu, hati kita ini asa kada hendak menggawi qasar atau kada hendak menggawi jamaah, maka hukumnya kita menggawi jamaah dan qasar sunat, bukan lagi harus. Istilahnya Tuhan memberi keringkasan, kita melaksanakan keringkasan itu hukumnya sunnah. Jadi ambil secara ringkas saja. Apabila orang garing, ya kan, hendaklah sembahyang itu jamaah. Ya kan? Nah misalnya aja Zuhur Asar, Maghrib Isya, kurangnya garing,
lalu pukul 6 kurang seperempat buudu buudu limbah itu lalu sembahyang zuhur 4 rakaat ya kan, hanya asar 4 rakaat tuntung itu maghrib tak, lalu maghrib sambung isya pulang sekali buudu 4 kali sembahyang, hukumnya sunat. Itu misalnya ini nang aku alhamdulillah bisa melaksanakan lawan umatku waktu silin garing dan abahku waktu silin garing. Nyamannya agama Islam belajar sekali aja bodoh, tapi sembahyangnya empat juga nyanyi orang garing bener aja. Ya tanya orang belayar kalayarannya pulang 90 kilo, ada nama lawan 100. Nah itu sembahyang johornya lawan asarnya boleh dikumpulkan dan dua-dua aja ya kan, nyaman hendak berdahulu sembahyang asar di waktu johor boleh, jamaah takbir karena aja sembahyang johor waktu asar aja boleh, boleh asal nang 4 aja, nang 2 jangan dipotong-potong subuh, nang 3 jangan dipotong-potong maghrib. Ya kan? Nah itu. Dan subuh jangan dicampur-campur lawan johor. Subuh jangan dicampur-campur lawan isya. Ada kawan dijamakan itu. Nah itu. Pahamlah. Nah itu. Masya Allah. Apabila Tuhan memberi keentengan, kita pakai. Hukumnya memakai keentengan itu sunat. Mana dapat pahala sunat, mana gawian enteng. Sebab tujuan Islam enteng. Kadada Islam menyuruh barat. Nah, jadi disinilah kita tahu janganlah kita balampah amalan nang supaya gancang. Sebab apabila gancang belah ada nang barat-barat kita seorang nangkat. Dan wah ini lain zamannya, wah ini banyak aja sudah motor unjul. Jamaah, nah ini atau ini takutan lamun basalan macul sepatu, apalagi ikatannya talinya sepatunya bilang banyak benar salah memaculin itu ini ada sampat berjamaah. Nah kalau usah lagi sudah kita membasuh batis sepatu basuh sepatunya, nah sembahyang lawan sepatu. Tapi aja kena aturannya menang sepatunya hibakon lawan tari sapi kalau boleh ada kena aturannya ada sepatunya kalinya boleh bang sepatu nang buruk menang sepatu nang buruk rusak nih itu dan lah sepatunya buruk ada kena aturannya belum tuntung lagi. Wakat yajibu. Nah dan kadang-kadang hukumnya menyapu di atas sepatu ini wajib. Nah wajib kada sunat kada wajib macam apa yang wajib. Nah idza ahdasa wa wala bisu wa ma'un yaqil mashafakat, apabila inya batal wudu rahat memakai sepatu dan inya bisi banyu cukup gasan menyapu aja, ada cukup gasan basuh. Kan arti basuh itu banyunya mengalir, arti sapu itu ya asal adalah banyunya dikit benar wajib disapu jangan dibasuh. Nah, wajib hukumnya. Iyalah hukum adalah wala bisuhu. Bah komplit ketemu tangpangan karangan hadramaut hanyar pikihnya aja baluman lagi ikan tasawuf nang dikarang orang hadramaut. Nya dasar turunnya di situ, turunnya ilmu nang hebat bujur di situ turunnya. Di layangnya obah saja, di lain-lain tuh obah.
nang masih utuh lah bahasa Wangnya, halnya masih murni lagi dasar sifat. Waqat yajibu abis tawaqqafa alaihi idrakunawi arafah, atawa terhenti di atas menyapu memperdapati seumpama ukuf di Arafah. Lamun basalang ngamacu sepatu mbak sobatis kada sampai ukuf di Arafah, jangan berpacu sepatu lagi, sapu aja, buka laju-laju asal sampai ukuf di padang Arafah. Nah ini perlu dicatat juga. Orang ukuf di padang Arafah artinya di padang Arafah itu batas Arafah, jangan di luar batas. Pahamlah? Nah itu. Jadi walaupun dalam motor aja, asal motornya termasuk di batas Arafah. Dalam motor aja jangan dipaksakan kemana, ke tenda. Ini dipaksakan mesti ke hemah, dipaksakan. Jangan, motornya aja dah marakan kepala siksa. Antam nasi bungkus dalam motor, ya kalau mbak dalam motor aja bisa sudah. Apalagi ini basi motornya, kadang andai mana hemah. Andai kata pang di padang Arafah situ ada pohon kayu, dahannya sampai ke sekumpul sini, lalu kita ukuk di atas dahan sini aja, so aja. Nah, bapi rumput kok terangnya, duduk lancung situ, menyedahannya ada di sini, nyeberai rencana, hukum sampai ke itu kan. Ini pikirnya mengkata sawah pagi dahan nang di Madinah ada di sini. Umpat berpingkut lawan nang di dahan aja, tabak teraik aja lawan nang dia. Awir wongi atau inya menyampati hendak melontar, hendak melontar. Amunnya basalang memacu sepatu kan sampai melontar, sudah kalau usah wajib napa menyapu aja. Apalagi tawaful wada, nah atawa kada sampat tawaful wada, kada sampat ditinggalkan motor, sudah kada usah perlu tawaf wada. Nah ini masalah tawaf wada atau wida, ini dua kaulnya, ada mandakan wajib, ada yang sunat. Ini perlu dikaji yang dua ini. Kenapa? Karena bini-bini itu kan apabila tawaf dalam masjid, kada datang di pasar ada masjid, lalu datang ambulan itu datang bulan, nah macam apa, maka ini anak bulet. Nah atau lelakian juga, ya kalau repot, ya kalau nah. Lalu kita lantaran ada ilmu dua, tawaf widah ada yang mengadakan sunat, ada yang mengadakan wajib. Waktu kita hendak nang indah, umpat lawan kaul nang mengadakan sunat aja. Jadi kan ada kepadaan umpat nang sunat. Mangka itu perlu kita, perlu itu dicatat kita, perlu dicatat. Inya sudah dikatakan Imam Ghazali, ilmu manusia adalah ilmu dunia, ilmu akhirat, ilmu apa aja. Sanyaan nang harap-harap mulai Nabi Adam sampai ke habis dunia, nang alim-alim kumpulakan barataan, nang kayak apa gojang ilmunya banyak-banyak. Kalau ya ujar Tuhan, wa ma'utitum minal ilmi illa qalila. Ya tanang kayak nyawa berataan itu iya benar nang banyu nang di jarum diculupakan ka laut, diangkat jarum culupakan ka laut, diangkat pula jarumnya. Adakah banyu di jarum itu?
kedada. Nah, nang sudah nang kayak ini lalu misalnya kita ada dapat ilmu sedikit aja, ganal hidung sudah pada muha, nah pangarannya, ganal hidung pada muha, mun ajar arwah bapak apabila ganal hidung pada muha, paneh ngarannya, tahu apa paneh? Cobek, artinya hanya ilmu sedikit saja sudah pinaharap banget. Padahal barataan ng alim-alim kumpulakan jadiakan segodang ilmunya ya kau jal Tuhan iya benar jarum dianggap ke lautan, lautan itu ya ilmu Tuhan. Nah lalu culupakan jarum ya kita keluarkan jarumnya ke lautan, adakah banyak di jarum sini? Ada. Artinya ilmu yang kayak kita ini ada itu semuanya ilmu ampun Tuhan samanya. Sebab yang kayak kita ini baharu, arti baharu itu ulahan. Nang maulah siapa? Tuhan kabila sih nang maulah berarti ampunnya siapa? Ya sedih juga kita ada di. Nah matinya pang kita ini pakir, arti pakir itu papa, arti papa itu kada bisi apa-apa. Aneh. Sampak kada, namanya sampak itu kada kalau tidak merebunyi lagi. Awil Jum'ati. Jadi kena ada yang baca Jumu'ah, ada yang baca Jum'ah. Jangan bertempelengan, baris itu aja, bujur aja keduanya. Atau luput sembahyang Jumat. Nah ini. In lazimat kok, lamun sembahyang Jumat wajib lawan inya. Nah, masalah yang orang kada wajib sembahyang Jumat ada gitu, pembicaraannya ada gitu. In lazimat kok. Awil waktu atau habis waktu lamun salam macul apa sepatu waktu habis rupanya sibuk ngapa ke sekolah sampai waktu sedikit benar lagi. Jadi saya sudah kalau saya macul sepatu biar sembahyang sepatu aja udah. Banyak asal solehan sarakaat aja, asal solehan sarakaat aja apabila kalau sarakaat hukumnya adaan. Itu menganggu adaan kah, kodoan kah, sampat kah sarakaat ada kami itu aja, banyak sampat sarakaat adaan. Ini nggak terjadi subuh ini kodoan adaan kah, adaan kah, kodoan kah, ragu-ragu adang lo hitung-hitung mayu kah sarakaat kada kah, menyamayu sarakaat, nang potong nang sunat-sunatnya, Allahu Akbar usolli tinggal. Alhamdulillah tinggal, walau aminnya tinggal. Nah, Allahu Akbar rukuk tinggal, sami Allah tinggal, nah sunatnya tinggal, nang wajib-wajib aja nang digawe, sampat ka kada ka sarakaat, kada sampat sarakaat, hukumnya subuhnya adaan. Belanja kada sampat mah eta adaan. Kawan minta bang, munya wajib-wajib aja menggawe ini sampat sarakaat, lamun ditambahi wajahnya ada sampat. Nah lalu dikarasi wajah dua dan mengajar sunat, nah hukumnya haram. Nenek kena maka rajin mana terjadi nenek subuh ya kalau apalagi jamnya ada senonoh pulang. Nah jangan dulu nggak diguyang-guyang aja hidup tuh. Ini kayak awil waktu nih kata kalau waktu sian aja. Au inqadi asirin atau lepas menyelamatkan apa anu inqadi asirin lapas tawanan. Lamun salam membujurkan sepatu tawanan buka. Kalau usaha kita nang perlu mengacak tawanan itu nang perlu. Wa kharaja birrijlain masuk khufin wahidah. Nah, keluar daripada kata-kata rijlain tadi dua kaki menyapu sebuting aja sepatu. Kata kaopang, sebuting aja nang disapu nang sebutingnya dipacul. Jadi batis sebelah dibasuh. Nang sebelahnya
sepatu aja kada boleh itu. Ya ada, kada boleh. Ini kan aja biar mati yang baca ini mati nuntut ilmu dua. Juanta. Kada nang anu kada percuma kada. Apalagi sudah dipadahkan kita ini jalan kita ini adalah cinta. Orang cinta itu hancur di lautan nikmat. Ya kalau apalagi arti hancur itu arti hancurnya kada kawa keluar daripada laut itu. Arti kada kawa keluar kita ini seakan-akan urang nang balawasan lamas di dalam lautan wa in ta'uddu ni'matullah. Balawasan kemana aja dalam jamban kisahnya aja dalam jamban hakikatnya di dalam nikmat. Buktinya mengalamun tahu lagi lah kamu kan lebok ngalamun mikirakan menangini intan gono aku juga nukar Mercedes batal lagi ya makulah pulang hanya nyamanan kada bisa keluar daripada lautan nikmat. Bahat sembahyang tak ya pinanya aja ikan di dalam keimaman hakikatnya di dalam nikmat lautan nikmat. Ini pinanya aja di dalam langgar padahal di dalam nikmat. Jangan pulang di dalam rumah kisahnya aja dalam rumah padahal di dalam pokoknya kurang cinta itu kada bisa kada kawa memang kada kawa keluar dari lautan. Andaknya di pangrasaan bukan di perkataan. Tinggal berjalan itu merasakannya itu terserah aja hendak semenit terserah hendak sekurang dari semenit terserah hendak sehari semalaman mengkawa ayo hendak seumuran kalau berguringan lagi kalau boleh. Mbak Nabi aja goreng iya kan. Artinya pinanya aja di dalam kantor padahal di dalam nikmat. Nah itu jadi kita dalam kantor senang mati dalam jamban senang dalam keimaman senang dalam langgar senang dalam rumah senang dalam toko senang dalam lampau senang dalam jepang senang asalnya sudah mesra banget yang bahwasanya ada bisa keluar dari lautan wa in ta'uddu nikmatullah subhanahu. Nah itu kan pahamlah. Mudahan mati rahatan kayak itu rahatan nampas kekancangannya itu lah kekancangan kayak itu lah datang ajar ya biar kredit kayaknya mencabut. Biarnya datang kredit mencabut biara masalah. Ini kita nyamannya ini mati nyaman. Amun amalan tah nyaman, mesti matinya apa? Nyaman. Menurut orang ketujuh sakit, matinya apa? Nah ya. Dan mudah-mudahan ini sasar sayinak sasar berparak awan kubur ada lebih jauh. Kada ada. Maka munnya mati bini umpat lah. Hanya hokon na umpat. Kalau hokonnya kadang-kadang suruh umanya tu cium dua minggu. Kawan melihat hidung kapas mata kapas serem. Serem, apalagi pulang nang tukang mandi ini pulang nang tukang kapan memupuri ke pulang saling. Apa ya ukur nang kanjel apa ada? Kada ukur sakandal nak orang nyambet besar kampungnya. Malenteng pulang jangan tapi banyak banannya itu. Napanya? Cendana lawan kapur barusnya itu bah ini bilang ya Allah betapa
itu anginnya itu jangan tapi banyak jual apa kapasnya tuh nah jadi masuk ke situ yang seolah aja kamu kan banyak seram kadang kita kadang nggak kira manis dilihat jadi menciumkan hukumnya apa pulang perlu dicatat nih mencium mata hagi kurang mati hukumnya sunat artinya gawian Allah Ta'ala terhadap Rasulullah arti sunat itu kan Tuhan menggawi terhadap Rasulullah kalau artinya nah ujung dari Muhammad berlaku Allah melakukan iya itu kita disuruh menunggu kalau iya minta mata hagi cina yang dicium mata hagi jangan mencium ibunya mata hagi sini cium nah mencium itu menang betapa di sini anak apa sih yang mencium ini kalau kau hilang depan nah apa aja lah kemandian-kemandiannya kedua dia aja karena menapal habis sudah habis nah hanya ya apa itu berataan kita nih apabila kada tahu ya kada tahu apabila habisnya sudah habis sudah urusan utuh kandil muat itu dan sakudun urusannya siapa menyemuatkan mati berdulu sakudun kawan udah dari itu bila mati kira-kira lambat berjawab lagi lah yang dibawa kapas cindana kapur barus jalan tiga lapis kain putih itu yang dibawa sejadah tinggal tasbih apa tinggal apalagi yang pokokan itu tasbihnya 1 juta ini harganya nah asli ya entah kenal bagi salak itu daya itu sudah tak mati sudah siapa mati habis sudah aja jangan umat anaknya abai itu guring aja pada kan mati gaungnya pada kan guringnya abai itu guring bah malam cari abah mana goreng di mana sih goreng mulai paham maksudnya anaknya mulai paham sudah mulai paham dan kuitan tak mulai tenan dulu kuitan mati abahnya yakin orang-orangnya nah siapa yang yakin itu ya apa yang di Madinah itu yang anak waktu yakin kahata ini terjannah kafir itu ya Abu Thalib yatim itu ya Nabi itu dalil bahwasanya Abu Thalib masuk surga mukmin indallah ana wa kafirul yatim fil jannah siapa yatim Nabi siapa kafir mufrad kula nah dalam kitab Kasnal Maqalib fi najati Abi Thalib wagas lukhra kala yajus lagi masih wahidatin janawi aqta'a kama untuk kurang bisik batis sebelahannya sebelah juga yang disapu ya lah nah ini habis wabil uduri menatapnya bir rijlain al-ghuslu ya kan wa kharaja bil wudu al-ghuslu mandi. Nah, lama orang mandi wajib, lalu sepatu ganti membasuh batis, sepatu aja kadang-kadang kawat. Mandi wajibnya mesti sepatu mesti pacul. Kalau kawan ini sepatu, ada kawan sebenarnya bercabur, kawan. Bagi orang helm pada kawan, pacul sebenarnya. Wa idzalatun najasah menghilangkan najis misalnya nah itu mesti dipacul apanya sepatunya
Fala yajuz maka kada harus kada boleh masbul hufain fihima fil ghusli wa idaratin najasah tadi. Wa syartu jawazil masih ala kulli min al-hufain hal yal basau ba'da taharatin min ubuin aw ghuslin aw tayammumin. Dan bermula syarat, nah paham aja Allah itu syarat tak? Nah harus menyapu atas tiap-tiap dari dua khuf bahwa memakai ia akan dia sesudah bersuci baik wudu maupun mandi atau tayammum la li taqdil ma bukan karena ketiadaan air kamilatin nang sempurna. Jadi syarat pertama kita sebelum memakai sepatu sudah berwudu sesempurnanya. Paham kan? Limbah sudah sempurna wudu pakai sepatu lalu batal. Nah wudu nang ini nang boleh menyapu apa? Sepatu ganti japon basuh batis. Nah, ini. Jadi sebelumnya itu mau wudu biasa juga dulu, basuh batis juga dulu. Ini syarat pertama nih. Bi alla yabqa min badanihi lum'atun bila taharatin fala yujzu lubsuhu qabla kamaliha. Yaitu ngaran kamilahnya jangan tertinggal dari badannya sepotong nang kada disuciakannya, maka kada soh memakainya sebelum sempurnanya si toharah tadi, ya kan? Nah, jadi contoh akan dulu wudu lawan batis dibasuh hanya memakai sepatu lalu batal lalu berwudu. Nah ini yang boleh membasuh disapu menyapu kupaja ganti membasuh batis. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam, nah ini karena junjungan kita Rasulullah SAW lam yurakhis fihi illa ba'dahu, tidak ada Nabi itu menyuruh pada masih kecuali ba'dahu ba'da kamalih tohara, ba'dahu ba'da kamalih tohara, ya kan? Nah itu wal ibratu fil kamal, wal ibratu fil kamal, nang dipandang pada sempurna tadi bistiqraril qadamain, yaitu dengan tetap dua qadam apa nih tumit, dua tumit. Kalau ghasala rijlan wala bisa kufaha, maka jika ia membasuh sebelah batis hanya dipasangnya sepatu nang batis sebelah itu juga. Lalu summal ukhra hanya membasuh batis nang sebelahnya. Sesudah contoh membasuh batis nang sebelahnya hanya wala bisa kufaha, membasuh memakai sepatu nang sebelahnya pula. Umira binasil ula min mawdi'il qadam wa raddiha, disuruh nang ketambayan kali pacul pintangan tumitnya, ya kan? Pintangan tumitnya hanya mulikakan, itu caranya. Wa yujzi'u ghusluhuma fil khufi qabla qararihima, dan cukup membasuh keduanya pada khuf, membasuh dua batisnya pada khuf sebelum tetap dua qadam tadi, ya kan? Dua qadam tadi. Wa yadurul hadasu lahu, dan merusak akan masul khuf anu oleh batal wudu sebelum untuk, ya kan? Nah, qabla usul lil qadam ila qararihi, qabla usul lil qadam ila qararihi, itu artinya qabla usul lil qadam ila qararihi. Nah, wa syartuhu an yakuna al-khuffu tahiran. Nah, syarat yang kedua bahwa si sepatunya yang keluar di sabun ini suci, sepatunya jangan naik najisnya. Walau mabsuban, nah walaupun olehan merampas. Wa dhahaban, emas, sepatu emas. Walau tadi pak fa'in kana najisal ain, lamun najis bandanya
amukan najisan bima la yuqanhu atawa kana najis nang kada dimaafkan lam yajuz mashu mutlaqan, kada boleh menyapunya, harus pacul batis juga namanya bahasa. Lalu salah oleh negara, nah li adami imkaniha, ya kan? Ma'akauniha al aslah li adami imkaniha imkanit toharah, ya kalau ma'akauniha toharah al aslah wa ghairu toharah tabaun laha, habis. Aw bimakuin anhu, aw bimakuin anhu, atau dengan yang dimaafkan daripadanya, ya kan? Atau nang dimaafkan daripadanya. Faida masaha mahallan najasah, apabila nang dimaafkan najisnya lalu inya menyapu di tempat nang kena najis nang dimaafkan, fakadzalika, artinya lam yajuz juga. Fakadzalika tak lam yajuz juga. Wa illa lamun kada, artinya bukan menyapu di tempat nang kena najis. Nah itu, tetapi nang kena najis di basuhnya. Nah istabahas salah wa gharabu aja, di bawah sembahyang dan lainnya. Jadi pokoknya sepatunya jangan najis, atau najis juga tapi najisnya dimaafkan. Lamun najisnya dimaafkan, janganlah disapu pintangan nang karena najisnya, harus nang karena najis dimaafkan itu dibasuh dulu. Nah minta wa an yakuna, dan syarat lagi keadaannya si sepatu qawiyan, artinya masih kuat bagi sepatunya, kada nyinyir. Yumkinu walau bimasyaqqat tatabul masyi alaihi, artinya kawa walaupun malih baturut-turut berjalan di atasnya, artinya kawa di bawah bulik-bulik berjalan, itu arti kuat. Wa in kana labisu muqidan, sekalipun memakainya muqidan, orangnya muqid, tahu kan muqid? Rengkot, pakai short ya. Summal wajib bin nisbah lil musafir wa muqim ayatun biasa yang terdapat fi bila na'lil. Kemudian yang wajib dengan nisbah bagi orang musafir atau mukim bahwa keadaannya sekira-kira kawannya berbulik-bulik memakai sepatu tadi dengan ketiadaan sandal. Jadi maksudnya sepatunya itu jadi kita ya layak pakai lah, entah bahasa orang ini layak pakai. Dirhajah pada keperluan Allah kita kau pemdatil besi. Nah, nang berbulik-bulik dipakai semasa harus menyapu khuf. Ini menyapu khuf batasnya itu kada nang sebulan pang kada. Itu lamun orang nang balayar selama di pelayaran yaitu 3 hari 3 malam. Kalau orang nang kada dalam pelayaran sehari semalaman aja. Itu batasnya. Jadi dalam sehari semalaman itu atau 3 hari 3 malam itu si khufnya kawan dipakai untuk keperluan seorang apa yang diurus. Itu ngaran sepatu kuat ngarannya. Lamun dipakai sehari semalaman untuk ada kawa bungkas berarti kada kuat ngarannya.